Ti mañachupa marihuana guini giya luta, lao magåhet na in tatanomma para u lottery. I anai måtto i ora ni para u mahåve'es, i anai måtto yu' na guatu sodda' todu i trongko manmasåke. Magåhet na sen triste, ayu ya sen bunitu i siniente kao. Ha måtto na i dueño, ya ha lacha todu i tinanom-hu. Ai ni sikiera u ma'åse' ya u poluyi yu' na didide'. Para hasso i minasåpet nai yan todu i molestia-hu, yeah, yeah. Ai mungnga, mungnga, ai mungnga, mungnga. Masangåni, yeah. Ai sa' håfa, yeah, yeah. Well, once upon a time, humånao yu' na umebinådu, hulo' gi ekso' palanga. Ai ayu, ayu kana' sumenpon, nu kana' tutuhon i nå'i bumatanga. I dinga sa' eskinen hilo' påpa' ekso' palanga. Ai mungnga. Sit. On the tripod. Yeah. Nice. Huh? Nice. Very bad. I started traveling throughout the Micronesia because I recognized that the Micronesian language is dying, and their culture is eventually gonna start disappearing. So that's exactly what I did, just like I did with the Chamorro language and culture. I started learning the Micronesian language. I started picking up the good Micronesian songs so I can record it, and it can last for the generations to come and start learning, you know, their own language. But then later on, we started learning how to speak English, and, you know, this fast food influence in our community where we start sort of like deviating from our culture. I am a Chamolinian. It's a word I created back in the 70s, meaning Chamorro Carolinian. And then, as I traveled throughout the world, I became a Chamali. Didide' nai i Chamoru put i Amerikånu, binen siha hu sa' bulenchok ya pakailasos-ña. Un fantaiga put i lumu, agaga' yan amariyu. Lasos-mu åttilong, mampos ti chumilong, pau hasso hao na håle'. Ai, ki pindeha. Ai, ai. Hågu ha' machachagi. Sa' ti usu-mu un u'usa. Sa' mampos hao banidosa. Ginunlema yan sodda'. Guihan yan fritåda. Ayu hao na kumoksai. Chamoru na sin tåda. Maleffa hao ni kostumbre. Kontodu i lengguåhi. Lasos-mu åttilong. Mampos ti chumilong, po'asu hao na haole. Ai, ki pindeha, ai, ai, ai. Hågu ha' mayayagi. Sa' ti usu-mu un u'usa, sa' mampos hao banidosa. Ai, ki pindeha. Hågu ha' mayayagi. Sa' ti usu-mu un u'usa, sa' mampos hao banidosa. Pula' i magagu-mu, un usa i bikini. Annok sen sindagan-mu, kulan bentang kåtne. Machuchuda' i sesu-mu, tinahong na i tåmpi. Lassas-mu åttilong, mampos ti chumilong, po'asu hao na haole. Ai, ki pindeha, ai, ai, ai. Hågu ha' mayayagi. Sa' ti usu-mu un u'usa, sa' mampos hao banidosa. Ti usu-mu un u'usa, sa' mampos hao banidosa. What a timeless reminder for us Chamoru that no matter where you are in the world, you should never forget where you're from. That was Candido Babauta Taman with his 1985 release, Amerikånan Po'asu. Amaga' pumupuengi mañaina-hu yan mañe'lu-hu. Sumen fehman yan didok i minagof-ña i PBS Guam KGTF Channel 12, fuma'tinas yan muna'oppan mismo na maisa sin håyi otro na estasion telebikbik, o sino television, di buenamente yan sigidu i guaiyayon na programan Dandan Era i Dandan Marianas, ni puru yan enteramente fina'tinas magåhet na dandan Chamoru mismo ni guinifi, dineseha i niluyi yan nina'magåhet gi lina'lå'-ña as Elijah Regis komu ginen i taiche na gineftao-ña yan guinaiya-ña nu i hale'-ña Chamoru, komu lahin Marianas, para hita ni Manchamoru yan Carolinian siha guini gi tano'-ta mismo yan i palu na manggaige gi manchågo' na tåno'. Ginen i manparientes-ña siha na mangguaiyayon na danderu yan dandera siha, tåtkomu as Joe Dueñas, mås matungo'-ña as JD Crutch, i tihå-ña as Bobby Dueñas de Gracia, yan i tihu-ña siha as Ben, Daniet, KG, yan Casey de Leon Guerrero. Ti guailayi u guaha dinida na masen guaiya yan masen agradesi i programan Dandan Marianas komu sumen magåhet, sumen fehman yan sumen såtton na che'cho' karikatibu yan tåddong na tinina nu i hila'-ta yan kutturå-ta Chamoru. Ginen este na koyuntura, fina'pos hinengge yan agradesimiento put i kutturå-ta yan hila'-ta fino' Chamoru na tåddong yan mettong guinaiya-ku nu i taotao-ta gi iya hålolom gi kurason-hu. Si tatå-hu ha fatoigue guatu Saipan ginen iya Filipinas para u facho'cho' mangåhat guma' yan hotel ginen i yinamak i pagyo era i Typhoon Jean. Si nanå-hu Maria yan tatå-hu Watfredo, mafa'nå'gue ham nu i tåddong na respetu yan tinina komu håyi hit, yåki ta sen agradesi i hale'-ta, i kutturå-ta, kululo'ña guihi na tiempo tåtte anai ha tutuhon umarima humåtme hit mågi ginen i kustumbren ginen Lagu Amerika, ya umatotpe yan i kustumbre-ta yan lina'la' Chamoru. I asaguå-hu ni mesklåo haga' Chamoru, Carolinian, yan Hapones, in hasayaihon yan in disidi parehu na bai in praktika yan cho'gue fuma'nå'gue parehu gi famagu'on-måmi, umagradesi håyi siha yan manfehman fino' CHamoru diåriu, sa' presisu na ta irensia para siha ni manatåtte. Eyu na in fana'an i lalåhin-måmi na'an antigu na CHamoru yan Hapones. Yan in sen fanå'gue maneyak manfino' CHamoru yan Hapones yan prumaktika kutturan-ñiha lokkue'. Manhahami maneyak yan manbaila CHamoru, mangånta yan manlålai fino' CHamoru mismo. Håfa Adai, guåhu i lahin-miyu, i che'lun-miyu, i bisinun-miyu yan i lahin Marianas, si John Oliver de los Reyes Gonzalez, mås matungo'-ña as Juan Boles, ginen i gef på'go na islan Saipan. Sumen na'magof yan gi sinienten hinimiddi, ha pacha yu' nu i onru komu guåhu ma ayek yan mafaisen kumabisåyi yan kumautiba kumuentos yan pumalabrayi i mafa'tinas este na programan Dandan Marianas gi fino' English for the first time in broadcast television, guini mismo gi PBS Guam. Ke kao ginen Guåhan, pat Saipan, pat Tinian, pat Luta hao, siña un agradesi umegga' yan umekungok dandan CHamoru ginen katkuet na danderu tåtkomu as Kevin Atalig, si Alfred Saures, si Alexandro Colonel Sablan, yan Candy Taman. Ya mientras mane'egga' yan mane'ekungok hamyo, gaige ha' lokkue' gi uriya i dueñu yan i umiluyi Dandan Marianas as Elijah Reyes, i ma sen guaiya na danderu as Kandido Candy Babauta Taman, yan si tatå-ña Francisco Ogo Reyes, familian Che'dot Chendes. Ginen i sumen antao yan fehpan na guinaiya-ña, yan piniti-ña nu i la'ila'-ña yan i kutturå-ña CHamoru, si Elijah ha espiha i empeñu amånu i siña ya ha fanå'guen maisa gui' umeyak videography yan audio recording, kosa ki siña ha' cho'gue mismo ha fa'tinas yan ha rikohi gumopte yan umabiba i fino' CHamoru gi bandan dandan yan sunidon CHamoru para hita ni manCHamoru yan lokkue' Carolinian siha, yan kululo'ña lokkue' otro na nasion siha, para ta agradesi håyi hit na taotao gi tano'. Si Elijah ha ofresi i tiempon-ña, i lina'lå'-ña yan i fengkås-ña yan salåpe'-ña mismo na maisa ya ha hanågui kumarera hulo' Saipan, Luta, Tinian yan guatu lokkue' gi sanlagu na lugåt giya Amerika, para hu ali'e' yan para hu video i katkuet na danderu-ta CHamoru siha. Ya ginen i antao na finacho'cho'-ña, i minasahalom-ña, i minasåpe'-ña, yan i gineftao-ña, yan i piniti-ña nu i kuttura, yan i hila'-ña fino' CHamoru, ha fa'tinas esta kana' 100, 100, na music videos, yan mås ki miyon na taotao manegga' yan manekungok Dandan Marianas gi iyon-ña YouTube na channel sino programa. Pues sin håfa na detension yan ninangga, mañaina-hu yan mañe'lu-hu, estague' i hacha na danderu, i fine'nina na danderu ni humuyong yan umoppan gi Dandan Marianas, era si JJ Concepcion, ni ha kånta i mismo tinige'-ña na sunidu ni ha fana'an Ai Mohon ya Gaige. Susi ai familia-ku ni manggaige gi tano'. Mañiente i hålom korason-hu. Ai mohon ya gaige yu' gi tano'. Maseha mo'na yu' nai gaige. Todu i tiempo maholak yu' siempre. Ya un diha bai hu fåtto, bai fåtto tåtte gi tano'-hu. Sa' i manglo guihi sen fresku. I tano' gi saga yan sen gåtbo. I tasi sumåga. Maila' ta baila na dos, go'te kanai-hu neni. Maila' ta baila na dos, sa' maolek siniente-mu siempre. Maila' ta baila na dos, prometidu na guåhu ha baila-mu. Maila' ta baila na dos, ya bai prometi hao minagof-mu. Todu la noche neni, todu la noche ta baila na fotmåt. Sa' hågu ha' na palao'an mas espesiåt. Maila' ta go'te este na momentu. Ta magof na ora yan todu i tiempo. Maila' ta baila na dos, go'te kanai-hu neni. Maila' ta baila na dos, sa' maolek siniente-mu siempre. Maila' ta baila na dos, todu la noche ta baila korason. Maila' ta baila na dos, sa' hågu mås hu guaiya mampos. Todu la noche neni, ta baila na fotmåt. Sa' hågu ha' na palao'an mas espesiåt. Maila' ta go'te este na momentu. Ta magof na ora yan todu i tiempo. Maila' ta baila na dos, go'te kanai-hu neni. Maila' ta baila na dos, sa' maolek siniente-mu siempre. Currently residing in Tacoma, Washington, that was Jesse Rivera singing his hit song, Maila' ta Baila na Dos. Although far away from his hometown village, Agat, Guam, Jesse Rivera continues to perpetuate his Chamoru culture and identity through his passion for music with every chance he gets. Si Yu'os ma'åse', Jesse. This next song was made well known for its one-of-a-kind collaborative trifecta album released alongside Casey De Leon Guerrero's album, Falågu Lahi-hu, and Alexandro Colonel Sablan's La Bandera. Originally born in Luta and raised in Saipan, here is legendary Chamoru singer David Azuzu performing the title track, Rosie. I kumotiba i korason-hu. Hågu ha' bai adora gi tiempo. Anåkko' esta i kasamiento. Ya sigi ha' tånai ånimu. Susteni i minetgot i sensia-mu. Esta guaha famagu'on-ta ni ta ririhi mo'na. Nå'i nu i guinaiyan i korason-ta para todu i tiempo. Mandångkolo i famagu'on-ta. Nå'i dångkolo na gråsia. Si Yu'os put i tåta' ya problema. Este i tres na famagu'on-ta. Si Jerry James yan si Aidan. Prutehi siha ha' guihi na atan. Esta guaha famagu'on-ta ni ta ririhi mo'na. Nå'i nu i guinaiyan i korason-ta para todu i tiempo. Nå'i nu i guinaiya-ta para todu i tiempo. This next video was recorded after a long 30-year hiatus from music, with the death of his closest musical partners and friends, Ricardo Marciano and Joe Norita, still heavy on his heart. Dandan Marianas producer Elijah Reyes was absolutely blessed to have captured such an intimate moment in the life of our next performer. Here is Sonny Flores with his song, Fehman na Guinaiya-ku. Ai fehman na guinaiya-ku, bai hu måtai ya ti hu falingu. Un sen miyas hulo' gi puti un asul långet, asut tåsi yanggen i sen u mahaguaiya. Tubis titigon ånget gi entalo-ta, sa' un guaiya yu', ya un guaiya hao, neni todu i tiempo. Åntes di ta kamu, ai fandispidi gi as nåna-mu, sa' i fehman na guinaiya-ku, bai hu måtai ya ti hu falingu. Sa' i fehman na guinaiya-ku, bai hu måtai ya ti hu falingu. Un sen miyas hulo' gi puti un asul långet, asut tåsi yanggen i sen u mahaguaiya. Tubis titigon ånget gi entalo-ta, sa' un guaiya yu', ya hu guaiya hao, neni todu i tiempo. Åntes di ta kamu, ai fandispidi gi as nåna-mu, sa' i fehman na guinaiya-ku, bai hu måtai ya ti hu falingu. Sa' i fehman na guinaiya-ku, bai hu måtai ya ti hu falingu. Sa' i fehman na guinaiya-ku, bai hu måtai ya ti hu falingu. Sa' i fehman na guinaiya-ku, bai hu måtai ya ti hu falingu. On behalf of Dandan Marianas and PBS Guam KGTF Channel 12, I'd like to thank and congratulate all of our sponsors for taking part in contributing to the preservation of our language and culture through music. This concludes our first of four episodes of Dandan Marianas. Be sure to tune in next Tuesday at 8 o'clock p.m. for episode 2 of the PBS Guam Mes CHamoru presentation of Dandan Marianas. See you then. Maila' ta baila na dos. Prometi yu' na guåhu ha baila-mu. Maila' ta baila na dos. Ya bai prometi hao minagof-mu. Todu la noche, neni, todu la noche, ta baila na fotmåt. Sa' hågu ha' na palao'an mas espesiåt. Maila' ta go'te este na momentu. Ta magof na ora yan todu i tiempo. Maila' ta baila na dos. Sa' maolek siniente-mu.